Мин олған тузымда пабамны таппин, табырах кӧргенге сых парҷаңмын. Тағда алып чалаң турча, ол чабан, ол минің пабам. Хаҷанох чых-чода ах састар чолған тузымның істері, чоллары удаа-удаа сағысха кірчелер. Чазы тағларда минің нанҷыларым. Хустар, аарлар, чыланнар, чахайахтар, хойлар. Тигірде кӱн, ай, пулуттар. 3 частығда оңнапчам. Пабам мині атха алтандырған. Іҷем чабан полған нооза, аннаңар мин хойлар аразында ӧскем. Хойлардың сырайларын кӧбізін мин таныҷаңмын. Тігі, пір хати, пір тастанҷы хурағанны мин, ниме, ӧскіріп алғам, умҷылап. Аның пір азағы чағы мындағ талтах полған. Анаң, ниме, аны, ниме, ӧскіріп алғам чадап, анаң 2-3 чыл соонаң аны соғысханда чомырлап, аның соонаң итчебеем мин. Кӧп-кӧп чыл итчебеем. Хайдаң даа наа нанҷы килген. Кемзің? Чабан хызы. Син че чабан оолғы. Туған. Хойлар ізігде турысчалар. Піс ойнап одырчабыс. Хайдаң даа чоон управ ойлат килген. Айох! Ниме чазың, ниме чара пар, пар хойлары кӧртіпчем! Пар тіпчем! Мыннаң пар хойлары кӧртіпчем! Табырах! 8 частаң сығара хойға турып, анаң пірееде майых парчазың, иртеннӧк турып, анаң кил обедте хойлар турчатса, ӱзе пирзең, паза усхунзаң, кӧрзең, хойлар даа чоғыл. Пірдеме чоғыл, анаң кил тағлар аразына тілеп чӧрчезің, анаң кӧрзең, анаң хайди тіпче, чабан полып пілчезің, хайдаң тан сапча, хойлар анда пар. Анаң кил танға одыр чӱгӱрзең, анаң кӧр салчаң сынап хайда-да тӧң кистінде хойлар оттап чӧрчең полча. Ал ин наңмыр полза, идӧк сидік полҷаң, анаң хойлар наңмыр полза, пір чорах полҷаңнар, пір чирде турбинча, анаң кил кізі, ну, ол прай узун от аразында прай пойтылама пол парча, идӧк ле чӱгӱрчезің. Аяс кӱннерде уғаа піди ибіркі сіліг чирлерде кӧп сағынчазың. Хайдағ сіліг чирлер, хайдағ пу пістің, анаң піди чатып, анаң от аразында чатып, и тырластырзаң, алай хайда ниме тырлап, алай хусхаҷах самчазың, анаң анда тох піди сағын. Вот мындағ сарнаҷаң ползам, сарнабыза чыхсам, пасчаң полза, пазыбыза чыхсам, пірее кибелістер тіп, анаң сынап та сағынчам, ол минің часкалығ тузым полтыр, ол чабан полбаан ползам, книгалар хығырбаан ползам, ол сіліг чирлердең таныспаан ползам, піди писатель дее полар чыхсам, алай полбас чыхсам. Итсе дее хой иді иң тадылығ. Хызыҷах ылғаҷы, хоғҷы, че олохта минің нанҷым. Пу тас тураны пабамнаң хада пӱдіргебіс. Мин чазыт крепосьті кӧзіткем. Сыдамахтығ кізілер. Піске хайди ит-мал ӧскіріп полысчалар. Аннаңар оларның чоохтазы хайди чӱрегімде минің абаларым сағысха кірче. Максим Яковлевич уғаа пазымнығ кізі полған, минің абам. Ол 40 или 50 чыл чабан полып тоғын салған. Паза мин чоохтирға итчем пістің абайымның, Ванюшка абайынаңар. Піс аны анаң Волга Ванюшка тіп адап алғабыс. Ол идӧк малда тоғынып, ағаа анаң талон пиргеннер. Волга 25 марка андағ. Анаң прай туғаннар чыылызып, ахча пиріп, ол, ниме, ол Волганы алғаннар, чаптыхтар. Хынығ полған. Кічігде меге киліскен ӧк хойлар хадарарға, Абам хой хадарҷызы полғанда, ағаа уғаа удаа полысчаңзым. Чазыда чӧр, тағларҷа чӧр, кӧп аймах пасха хустарның ӱннерін истіп, чил ӱні, соохтар даа полза, пірдее хайтпин, чалғызаан тағларда чӧр, хойларнаң хада кізі кӧп кӱс алча, анаң кӧп аймах пасха ӱннер, аймах пасха Ах Чайаанның пирген кӧглер, я, читче. Аның ӱчӱн кізі хой хадарчатса, анда пірдеезі харығ полбинча, чалғысхан анда полып, хойларнаң хада, адайларнаң хада чӧріп, аймах пасха сағыстар кізіге кірче. Пабам теен, школада сан санирға ӱгрен, книга хығыр. Мин сурғам: «Пабам, кем чир ӱстӱнде иң хыйға?» Пабам нандырған анда даа: «Чабан». Ноға чабан? Кӱннің сай ол пӧзік тағда турып, чирін, чонын, хойын хадарча. Кӱннің сай тигірзер айланып, Худайнаң чоохтасча, сурынча, чӧптесче, алданча, хадағда турча. Сағыс кӧбі чир ӱстӱнҷе ойлапча. Мин сағынғам: иң хыйға минің ӱгретчім. Ол прай буквалар пілче, паза 100-ке теере сан санапча. Че лётчик полбаспын, сағын салғам мин. Ну, не, аар тоғыс ол, тоже мал, хой тоғызы, аар тоғыс. Не, чыл ибіре чазыда чӧрік олардаң хада. Соохта, соохта мин. Иди. Сидік тоғыс, в общем, аар тоғыс. Хайди тіпчелер, кізіні сӱклиге тізе, хайдағ хойлығ салығзың тіпчелер олар, хайдағ маллар, хайдағ маллар олар. А оларның алығы тібесің, оларның не постарының оңдайынаң не хыйғалар олар. Оларды алахтырып аларға сидік. Пазыр пазы ах тіпчелер, не сурыпчалар чирге. А кізіні алахтырып аларға оой, а не мал-хойды алахтырарға сидік. Сірер пірее Піди хой хадар чӧрчетсер, сарын сарнапчазар ба пірее? А улуғлар не чарытпааннар іди сарнап чӧрерге. Тееннер, тағ ээзі апарыбысча. Сарнап чӧрген чарабас. Ол тағ ээзін хығырып алчазың или хайди, тееннер. Мин школаа чӧр сыххам, сан санирға, книга хығырарға ӱгренчем. Тӱстер кӧрчем, хойларыма сағынчам, адайым Тузикке.